Right, so we got one more clip to show that about things that wey we try do over the 2015 on top the late night show. All right, so for now, we also show now the one we get with two of my very correct guys, Ajele and Open Teeth, two very crazy comedians wey enter this show sometime this year. All right, so we see Ajele and Open Teeth. All right, we sit there on top of the late night show, and I still got my guy in the building. But right now, we wan carry the second guest, another craze, another full craze, enter into the building. Ladies and gentlemen, abeg una help me make welcome the funny character, Open Teeth. Hey, Open Teeth. Oh, blagger, blagger, blagger. Hey. Joy. Oh, the belle no allow me dance. The belle no too allow me dance. I got the weed. I did that. Brotherly. Sit down, sit down. It's too early. Sit yourself down. Feel free. Wait, you can lie down. You know say, no vex o. Na your program. But me, I start. No problem. You know why I dey happy? Wetin dey happy you? When I enter here, see package. True. I think say na English we go speak. Based on the packaging. My heart first do psh, I bring am back. Say, wait, wait, never run, never run, never run, never run. Wait, make we ask. Make we ask question. Because the person wey dey do presenter, I know am. No be say go fit run English. If he go fit speak English here, me sef I fit speak. So na motivation for you. So na inspiration of the motivation of every. So basically, when I come ask, I say, how far? How una dey take relate? Come tell you say na Say, oh boy, na freestyle, oh, na broke. I say, broken. Come see as my spirit. E just dey leap. Just enter. So for your mind, I want to thanksgiving next Sunday now. Just falling. Praise God. So they put pillow here. My brother, feel free o. Oh, make I no think say, make I no come think say person no sabi. Form comfortable. If you sit down, you go. Make use of pillow. You go. Eh. No be for design. Okay, so na your white you dey avoid to stain, abi na say wetin? Because you na black you wear now. Eh, so don't feel free. Shebi dem say na throw pillow. Na throw pillow, yes. You get where you go reach, you go throw am. Because they spoil my set for here. What's wrong with you? What's wrong? Only say, what's wrong about you? Eh? Open teeth. What up? Now this na Igbo boy, you. Igbo boy wey love for Yoruba thing. Eh? You don enter Yoruba pee. Even the Igbo, I no sabi speak am. You just lost finish. But how you wan take sabi speak Igbo when you dey Lagos? When they go ask you, they go want give you event. You know say that Yoruba people, they like party. Yeah, yeah, steady o, steady. And I like them as they like party o. They go dey like and they go. Amen. Because if not, my brother, how you for be? Osusu. The Osusu. So, although I go primary school for Lagos, yeah, I go secondary school, my tertiary too. Na even na Yoruba Wait, na private abi na public? You say? Na private abi na public? No, na private in a public environment. Dey pray make you no go born public children now. Because guys say they relate with public things, you're going to deliver So, my brother, public children. If they call you for event, wetin they go first ask you ni, hello? Eh, ṣé ẹ gbọ́ Yorùbá ṣá? Because ó yẹ ká máa sọ Yorùbá ni o. Àwọn guest wa tó ń bọ̀, Abẹ́òkúta ni o, àti kíní ni o. Wọ́n fẹ́ gbọ́ Yorùbá, kẹ́ máa fi Yorùbá kíní kan, kíní kan. They call one of my friend like that. Na Igbo? The guy na Niger Delta guy. You go know am, nothing do me. The guy no understand why Yoruba. Now this lady just, the lady want am. Okay. As a fan. As a fan, the lady want am for him wedding. But him parents, they come dey disturb, say, ah, ṣé boy yẹn, ṣé ó gbọ́ Yorùbá ṣá? Ṣé ó understand? Because àwọn kíní kan. Now he come call Nothing Do Me. Hello, hello. Nothing Do Me, how are you? So I said, fine. Please, they said they want Yoruba. That, do you understand Yoruba? Nothing Do Me. We don't know how much he want charge. He said, ah, if na Yoruba, you understand now. Now the lady tell him, oh yeah, speak, make I know whether you understand. He said, ká ṣáà máa ṣe dáadáa. Agbábíire. He just say, it's okay, it's okay. Use it, use it, use it. Just use it. For the lady, na the Osusu na him. So if the guy dey perform for stage, ladies and gentlemen, you know, Ká ṣáà máa ṣe dáadáa. And you know one funny thing about Yoruba? Yorubas, they can exaggerate things anyhow. I dey drive one day. Na so, for my mind, I don lost. I just ask one woman, say, "Ma, ẹ jọ̀ọ́, I'm going to Adeyeri Street." He say, "Ah! Adeyeri Street." For my mind, I don lost. Adeyeri Street, ah! Òun rèé. Later, wọ́n pariwo. Mo kàn ní ṣàlàyé fún yín ni. And if dem wan come describe, if dem wan come describe, one woman dey for Allen. Na Romire be the person wey wan describe to. Okay. Now he carry phone. "Hello, hello, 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 hello. Ibo lẹ wà? Ẹ ti ṣí, ẹ ti ṣí, ẹ kúrò ńbẹ̀, ẹ kúrò ńbẹ̀. Ó yá, ẹ̀hẹ́, ẹ̀hẹ́, ibẹ̀ lẹ wà. Ó yá, ẹ sún sí, ẹ sún sílẹ̀." Na drive you dey drive o. Funny. Ó yá, ẹ sún sí, ṣé ti wà okay? Ẹ torí àwọn last man, torí àwọn last man. Ó yá, ẹ máa bọ̀ báyẹn. Awólọ́wọ̀ wo ẹ, ó yá, ẹ bá wá dé Allen roundabout, ẹ jẹ́ ṣàlàyé fún yín, he wan describe. Ẹ jẹ́, tẹ bá ti dé Allen roundabout, ẹ wá turn. Don comot phone for ear o. Allen roundabout, tẹ bá ti turn Allen roundabout, ẹ wá wo Awólọ́wọ̀, ibẹ̀ yẹn ni. Ṣó ti yé yín? You understand? Yoruba, very funny. I just ask Adele just now about the whole Davido issue. But me, I wan talk now from the babe point of view. Because get wetin I talk just now, what they do the koko of the day. Say, na the woman na suppose dey ask of this torchlighting thing. No be the man go dey come and come dey yarn say gidi, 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 say sabi. How you reason that particular gist? From the woman side now, what I just talk just now. Oh, from the woman side. Wetin you feel? Say no, na the woman suppose dey ask, abi na the man suppose dey ask for this reason? Na the woman we suppose dey ask. Because I dey imagine the reaction of the ladies dem wey him don, abi how una dey talk? Yeah. The ladies dem wey, like my friend, the way we dey talk am, na say, "Ah, oh boy, I chop one plate o." Before you marry o, that year. Before you born again. Wait, wait. Well, actually, for those of una wey no know, Oputi don marry o. Oputi don marry. He's a married man now. I'm also married. And you, but living single. But living single. Yeah, I'm married. I'm married to Jesus. And Ogbolo too don marry, but he's just married to Jesus. So you Satan, I'm hooked there. I'm hooked there. But seriously, marriage now. When we will leave that marriage. Marriage. We'll cut it. My brother, before since you, since boys dey poof now, I no just understand what I say. No, no, no. You never marry now. You don marry, but you dey poof join. My own belle no be marriage o. Na wetin? Na one event wey I get. He say he suck pure water just now before you enter show. My brother, your own na wetin? Na nurture I nurture this belle o. I dey train am to big. E come be like say when you buy dog, you come dey train dog. Na so I nurture am. Na one event o, they ask me o. Okay. Say we hope you are big, you are, because we have big client, big guest. I say, how big? Na be nurturing for the thing now. How big? Big client say people like Dangote, so you too, you need to come out big. My brother, now I begin nurture belle. Just to tell you say Yorubas, no be say we dey always first, that we always ready for anything. True. Just match. Imagine say you be the second Yoruba man now. As he match am, pa! You know say they always react. Yes. Pa! Wá! Ó ríran ni. Ó lọ bèrè mi ń gbòòrò. Èmi. Táìlè. Yéé! Mo gbé. Ọlọ́run yọ ọ́. Ah! Mo ń jáde, ṣó yẹ? Now, they wan fight with am o. Ah! Only so, yá, èmi, èmi ló bá sọ. As they dey look around now, they dey look who they wan involve. I no see anybody. Oh, èmi ládùúgbò yìí. Èmi. Tiẹ̀ ti bàjẹ́. Èmi. Ah! Bàbá ń wági. They don do this thing. They don do am for 3 hours. He no go talk to you na, mama. Màá sáré lu ìyá ẹ, kí ló sì yẹ? Ìyá tèmi. Ẹ, kò sí wàhálà. Tó ìwà ẹ. Wá. Ah! Má lọ rò pé ó ga o. Má bẹ̀rẹ̀ ìjà. Tó bá bá ẹ, sórí bó ṣe mí. Ìyá ẹ, orí bó ṣe mí, tó bá bá ẹ. Wà, gbóòórùn ẹ, gbóòórùn ẹ, gbóòórùn ẹ. Mò ń kánjú ni, ṣó yẹ, kò sí wàhálà. Okay. Ẹ mọ̀ kan tó ṣẹlẹ̀. Mò ń kánjú ni, fún mi nọ́mbà ẹ. Ah! Màá sáré lu ìjà ẹ, ṣó yẹ. Tó yẹ pé, nọ́mbà mi, ta lè tẹ̀ sí, mi ò fẹ́ gbọ́rọ̀. Tẹ̀ sí. Tẹ̀ sí. Àlàyé, tó yẹ pé tó yẹ jẹ́, tó yẹ pé tó yẹ jẹ́ pé mi nǹkan gbé mọ́tò mi wá. Transport mo wọ̀ wá. Wetin concern transport and motor with Eluko? Ó yá. Ó ti tẹ̀ sí. Ẹ, nọ́mbà mi nìyẹn. Ẹ, ṣó ti ń rìn? Èmi ò ṣọjọ́ jà. Ṣó ti ń rìn yẹn? Ó ti rìn, ó ti rìn. Ìgbà wo la máa jà báyìí? Kí lorúkọ ẹ? Àjẹlẹ̀. Àjẹlẹ̀, àbí? Ó yá, open títì lorúkọ tiẹ̀. Ẹ, mo ti stọ̀ ẹ. Tó bá ti dọ́jọ́ jà, kó pè mí. Ẹ, kò sí wàhálà. Àdúgbò ẹ ṣe léṣe. Ẹ, pè mí o. Okay. Oh no! Open teeth. For your information, open teeth na dey use for that video. For I don get alert. I don get alert. Na God doing. And then I think one that video wey don come out recently, na him still dey for that particular one. And Ajele, me and Ajele start from way back that year. But very, very funny individuals. Very, very soon, no worry, 2016, we'll do much more of this particular kind of stuff. All right, so we hope say una don enjoy all the things that we don dish out, give una. And like I say earlier, anybody wey know say you just want to talk one thing or the other about, even the late night show, if you don dey watch us dey come since, I just want say one thing or the other, you know, just let us know on top Twitter @WLateNightShow. You go see am for ground for there @WLateNightShow. You go see am there @WLateNightShow. Follow us relate on top Twitter. Let us know how you don dey feel the show dey come, or say you just start to dey watch the show, how e take do you for mind, you know, because many people don miss many things, but no worry, we go bring back many things again for 2016 to make sure say everybody just enjoy this beautiful show come this new year. @Adaba74064653. Ah, ah, na him be your Twitter handle. Adaba, thank you for that message wey you send yesterday. Say you guys are really doing a great job. Kudos. Thank you very much, Adaba. We appreciate you, my guy. And then Shitu Sherifat @Sherryland for real. Thank you very much for your tweet. @DavidsonCJ, thank you very much. And at the same time, Ubogu Ejiro Emmanuel, Super Ejiro, @SuperEjiro, na be your name for Twitter. Thank you very much. Brainbox 101, Sheyikin, thank you very much for all of una tweets. From here now, we dey say Happy New Year to una, because you know say by the time we see again, na New Year we don waka enter. So Happy New Year to everybody. Make sure say you go outside there. If you be Christian, go church. If you be Muslim, see how you go take pray and follow God yarn. If you be traditionalist, see how you go take follow your own God, take talk sef. But last, last, make we just spend small time, just say thank you to God and for the life wey don carry give us to this particular time wey the year don wrap up so, and a new year we dey enter so. So new year, new things, new beginning, fresh page don open. Na your hand everything dey to make sure say you write the right thing on top the page dem wey don open. So we dey wish una happy, happy new year. From the Night Father Ogbolo himself, the late night show, from DJ Easy Beat, from the full crew wey dey behind camera, we dey say happy new year to all of una. God bless you, and we go see una in the new year 2016. All right? So peace, y'all. If una know say una just enjoy the video dem wey una just watch, make una sharply, sharply subscribe to our channel. No dulling.